hai hi khovela thir sel berte jinga mi ni a amero chu an na hi damdoi tan chon a thazok da ya in hei damdoi tan hian tun ma ten lo mang to a man na hi tam tak a oma chung alar zol te chu kan soinga heng ti hi abi takin thingtlang om te tan atang kai hle dona hemi damdoi ta thadna chan chu hemi bioactive compound nan ti mai mengiferin te flavonoid te tannins te polyphenols te heng te pai wang hen damdoi ta na man nei om nual mai a matlang pui thu in a the hai na hian antioxidant hi pai tha a he hian in free radicals an ti mai khang te ka thian fa ya om je chu natna ben von ni thena chance te ka tiang vun tan te kha tha ti na ni a chuan taksana le vung te pot ti je om theya ei vun thak le thip taksana ti a hrim thim kha ati je om theya in zun thum control na tha a khai kan da soi fi ang chuanin natna fik do le thena te po anei ve a bp te po atin hiam thei bok ani chuan a thatna tlang puite a thatna ka man na tamber chu hemi zun thum blood sugar level control nan hian ni a ye chanber chu mengiferin hi ni a he hian in kan taksa in insulin a man tang kai the nan khan apui ani enten nan kan real bo in insulin siam chuak tho ma sela kan taksa hian a man tang kai the lo chuanin blood sugar level ka sang tho ni kha pui wang khanin blood sugar level atiniam theya atlang pui thu in hemi zun thum ma hruai pre diabetes an ti le hemi zun thum tan ti ra hianin a thabi ka amero chu hemi zun thum na sato asang to hin chonin hemi dam do pa ngai metformin thak nan ti hian man lo tur ani a hemi zun thum na sato chonin zun thum dam doi pui tu atan man tur ani chuan bp ta na tha a lung risel na ta na tha a hemi kan thi sen zam ti hi upat de nu de chuan lo khong thina tui pai pang de yan khang te kha atifan tha theya chuan bp sang a point hei bp sang na salu tuk to hatiang chia ai ma in bp hei sang lutuk lo tiang a hianin aman na chu ani bera hemi antioxidant apai thada wang hianin hei hianin lungte yan te kha avenga tin hemi thok na dot nat na khu te om na te asma tan te hianin aman theya alo mangfo boka hemi kan rok vel te le kan chuap bollo yan te kha athian fai the ni tin tiril pui le ril te ti khrisel nan te hian atha a chuanin hei natna rik do le theda kha aneya amero chu hei kothalo dam to kan ti antibiotic anga wachak lutuk kha chu ni chuang lova kothalo ta te le hemi santian ta te pon panga ei chanbe chu tanin sa pai wa hi ni a vun tan te pem thar ta te pon atha a hemi kanga te hianin atha a tin rot soma noi mai the ni a thak tan te le hemi pa na te po hemi na te kha ti je om theya chonin soyang khan natna rik antiseptic ang kha thoka bacteria natna rik do le thena kha nei ni e wang hian kachung risel na te po tha a hemi hanni puar an ti te hanni thi tan te po na tha a chu mouth wash ang na man mai the ni hemi chumi la ka chum tui kha in kachung ti thiang limo wangin thui tan te po hian a tha ani chuan aman dan lar ber chu hemi thingpuya in thei hi ni a hemi thei hai na ala fresh tak hi panga tanga somvel alen dar zire yang chu entikan langa fai taka sil tur ni a tui no khat emo no ni emo vela hianin minute somvel kha chuan tur ni a ka kan ti dai nga kan thli fi manga ka in mai theya e hi ni te na in tha abik takin zun thum nei tan te chonin zingkara in kha athabi kani tin chum kherlo khanin tuilum emo tui sowa poning chu kha na panga tang somvel tuilum emo tui so mo no khatemo no ni vela khan kan chi anga kha zan khuwa in kan chi anga zinga kan thli fi manga kha in mai thei boka e hi zun thum control nan pon atha tin apo da hian on boka hi online ai cha thei mai theya
acha thena ka mu chonin lo tek ka tum don nia hei hi chu thir fian te chan ve ni tin ei tur ni a dule tuinen po cho pol mai theanga thi a tha ti wang hianin thir fian te khatamo ni emo tiang ai tam kha ei tur ani lo ni khami ados kha man tang kai ados ang khan ei tur ani chuan hei steaming tinan te po ha tha a enge hei pudina te po tiang kan hi pa lu puan ten kan khu an hi ang hianin an na eng mo zat ka tian chu kan chu munga khami a hu kan chu manga khami a hu kha hi pila kha hemi hrok na om na tiang tan te khan a tha a chuanin ni cha kan soyang khan an na te kha rot soma na silfaya rot soma kanga te bun thaka te pem thara te pa na te po khan man the ni man na sa to duk chonin hemi pum te po na ngei lo ve theya ni cha kan soyang khan ados kan soyang kha ni khata woi khat ba kha in ka thalowa chuanin zun thum ne na sa to zun thum sang to aben ron to tan chuanin damdoi thak nan khan pan lo tur ani ole kha thei hai na that na kan soi thei yem chu di te se